dağda, ormanda av yapıp durduk. Evimizi dağlar bildik. Mallarımızın postlarıyla bize bulabildiğin buğday bu mu? Devamı gelecek Karabey. Merak etmeyiz. Hele bir soluklanalım. Konuşuruz sana. Daha ne kadar sabredeceğiz beyim? Artık bıçak kemiğe dayanmıştır. Beni bağışlayın. Ertuğrul Bey'iniz buğday alacağı altınla köle pazarından beni satın almış, canımı kurtarmıştır. Lakin ben bu elin altında kalmam. Ertuğrul Bey, çok müşkül duruma düştüm. Keşke beni orada bıraksaydın da öldürseydin. Duyduklarımız doğru mu Ertuğrul Bey? Bu kefeleşe rızkımızı, babamızın rızkını mı ver? Artık tahammülümüz kalmamıştır. Kaza için, fethi için düştüğümüz yollarda halimiz nice olmuştur. Lakin sen hala sabır dersin. Ağzından da başka laf işitmez oldun. Artık ne edeceğimizi bilmek isteriz. Tez bu gece toy isteriz Ertuğrul Bey. Siz ne vakittir rızık peşine düşer oldunuz? Rızkı veren hüda değil midir? Haçat uğrayan Tanrı misafiridir. Tanrı misafiri 10 rızıkla gelir. Birini yer, 9'u kalır. Ne vakittir Yaradan'ın Rezzak ismini unutur oldunuz siz ha? Şimdi toy vakti değildir. Herkes üzerine düşeni yapsın. Kimsenin ovada ikilik çıkarmasına, insanları telaşlandırmasına müsaade etmem. Dikensiz gül bahçesinde yaşıyorduk da buraya gelince bu hallara düştük. Şimdi toy vakti değildir. Diyecek başka sözüm yoktur. Gündüzüm. Baba. Oğlum. Gündüzüm. Soyumun devamı. Beylerin toy isteğini reddetmekten ola. Sen neler edersin? Ana. Gündüzüm. Kızım hadi sen geç içeride oyna. Ben toy yapılmasına değil, beylerin en küçük sıkıntılar karşısında sürekli toy isteyip insanları telaşlandırmasına izin vermedim. Lakin bunu toyda kendin söyleyebilirsin. Bir beye böylesi yakışır.
vakit yapılacağına ben karar veririm. Ertuğrul Bey'im sen neler dersin töremizde var mıdır bu? Emirlerim ne vakittir sorgulanır oldu Halime Sultan. Beyin sözün üstüne söz söylemek var mıdır töremizde? Bu obanın beyi bensem, kararları ben veririm. Verdiğim kararları sorgulamanın yeri ne burasıdır, ne de sizin vazifeniz. Toyu toplar, beyleri dinlerim. Kralların kralı. Tek olandan tek olan. Aracı olmaksızın babadan çıkmış söz. Bağışçı olarak yanılmadan gönderdin güçle eşit ruhunu elçilerine. İlahi söylerken onlar. Yücelik ey Rab. Senin kudreti nedir? Bana güç ver ey yüce Rab. İntikamımla düşmanlarım cehennemi dünyada yaşasın. Durmuş Bey, akşam soframı bulurlandırırız. Venediklere satacağımız kilimleri konuşuruz. Kış için yapacağımız çok işimiz vardır. Nasıl istersen beyim. Buyruk senindir. Çoban Hatun, akşam yemeğe misafirimiz vardır. Ona göre hazırlık edilsin. Yoksa bir şey olmasın. Emredersin beyim. Halbuki sen hazırlıklara başla. Emredersin çok kötü. Beyim, ne oldu bacağına? Babam her şeyi öğrenmiş. Murat, bırak ben sarayım yarın.
meseleyi öğrenmesi hiç iyi olmadı Çolpan. Hiç iyi olmadı. Babam bunu kimden öğrenmiş olabilir? Bu iş Toktamış'ın başının altından çıktı. Gayrı vadesi doldu. Bu gece Toktamış'ı yemekte toprağın ellerine yolcu edeceğiz. Aliyar gelmeden onu uğurlamamız gerekiyor. Yoksa her şey bizim için daha kötü olabilir. Şöyle. Ağır ama azgın akan bir nehir gibi olsun öfken. Bu uğursuz topraklara nizam getirecek Ural'ın beyliğinin önünde kim varsa öfkenden olsun. Gayrı gün bizim günümüzdür. Toktamış bu gece babamın sofrasında son kez yemek yiyecek. Ve Toktamış efendi, köpeksiz ovada değneksiz gezersin ha? Kendi düşen ağlamaz. Bulgur aşını götürün. Soframda istemem. Vıcık vıcık bir aşın beyimizin sofrasında yeri yoktur. Etlerin yanına aşure yeter. Emredersiniz Çolpan Hatun. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Her vakit olduğu gibi mükellef bir ziyafet hazırlamışsın. Babamızın yükünü sırtlanan beylerimiz her daim en iyisini hak etmektedir Toktamış Bey. Elimize kaç kilim kaldı? Venediklere yetecek kadar vardır beyim. Denge tutmayan, dokuması kötü olan var mı Çolpan? Yoktur beyim. Ya sende var mı Aslan? Birkaçını beğenmedim baba. Kadınlar gece çalışıp yarın
yetiştirecekler. Çok iyiymiş kızım. Çavdarların 90 nal teslim ettiğini kimseden duymak istemem. Ellerine sağlık Çolpan Hatun. Afiyet olsun Toktamış Bey. Bu sefer düşman topyekun saldırıya geçecek. O yüzden kaybedecek vaktimiz yoktur. Bir kale gibi set olmalıyız onlara. Beyim, obada kazan kaynamak üzere. Hayır, dayanacak takati kalmadı. Nankörlerin de gözü kör olsun beyim. Doyarken ses yok. Aç kalınca örtüler başlıyor. Vah ki ne vah. Kaç senedir diye bile dayandılar kardeş. Yapacağımız yüklü miktarda bir ticaret ahaliye umut olacaktır beyim. Venediklerin kilim almaya geleceklerini öğrendim. Tez vakitte obadaki bütün kilimler toplansın. Abdurrahman, Dündar, biz dönene kadar bu vazife sizindir. Beyim, müsaade edersen obadaki tüm beyleri ziyaret etmek isterim. Toy yapmadık diye gönül koymasınlar. İyi düşünmüşsün artık bey. Hepsini şevke getiresin. Eyvallah beyim. Beyim, ya sultanı yiğidi ölürse, ya peşine düşeceğimiz adamın kim olduğunu öğrenemezsek. Onu o pazardan canlı ya da ölü çıkarmaktan başka şansımız yoktur Turgut. Kocaman pazardan Sultan Alaaddin Casun'u çıkarmak çok zordur beyim. Nasıl yapacaksın? Kurtlar. Avlanın. O vakit beni iyi dinleyin. İlk olarak yapacağımız şey... Sultan Alaaddin'in bu topraklarda vazifelendirdiği casusu yakalayacağız. Büyük balığı yakalamak için sünnetli şövalyeyi emretti. Tuzağımıza düşecek mi efendi Simon? Bu kadar kolay olmayacak film. Ona tuzak kurduğumu bilecek kadar zeki bir adam olduğunu tahmin ediyorum. Tuzak var, tuzak içinde. Doğru. Sakın unutmayın. Her ne pahasına olursa olsun onu canlı ele geçireceğiz. Tanrı yardımcımız olsun. Ertuğrul Bey'in destur var mıdır? Buyur Halim. Beyim müsaaden olursa diyeceklerim var. Buyur Halim, seni dinlerim. Beyim senden af dilerim. Hoşuna
sığınırsak o ateş bize gül bahçesi gibi görünecektir. Bize, hepimize düşen Allah'a tevekkül etmektir. Allah var gam yok. Allah var gam yok Halimem. Zor vakitlerdeyiz. Senin de yükün ağırdır bilirim. Büyük söyletmiştir sana bu sözleri bilirim. Bu gece Alplerle birlikte hava gideceğiz. Allah'ın da yardımıyla bereketli bir olacak inşallah. İnşallah beyim. Okunuz şaşmasın, avınız kaçmasın. Bereketinize daim olsun. Amin. Biz merak etmeyiz. Sonunda kurtlu olduk ya. Korkulur bizden vallahi. Bakalım onlar karşımıza hangi kılıkta çıkacak. Ya kardeş, hiç kimse asil bir kurt gibi olamaz kardeş. Ya çok yakıştı vallahi. İyi de ne giyse yakışır Mansur Beylik. Ya vallahi kardeş, doğru söylersin. Avratsız yiğit mi olurmuş Mansur Beylik? Günkut kardeş. Kardeş. Kardeş seni kardeş. Seni tüysüz bırakırım kardeş. Tüysüz bırakırım kardeş. Turgut Atbaş'ım. Bu atlarda terbiye kalmamıştır. Bunlar büyükleriyle nasıl konuşacağını bilmezler. Selamünaleyküm. Buyur beyim postun hazırdır. Eyvallah. Kurtlar puslu havayı severmiş. Hadi yiğitlerim. Sefer bizim. Zafer Allah'ındır. Aslan. Buyur baba. Seni dalgın görürüm kızım. Hayırdır ne düşünürsün? Ertuğrul Bey. Bugün ölecek yaşlı bir köleyi kurtardım baba.
kaybettik diye düşünürüm. Buldun mu cevabını Aslan Hatun? Buldum Çoban Hatun. Buldum. Ne vakit yiğitliğin değil, altının peşine düştük. İşte o gün kaybettik. Bizimle konuşmak istediğin mesele neydi baba? Bizi yalnız bırak Çoban. Sen kal burada Aslan. Baba, Çolpan benim hatunumdur. O muameleyi hak etmemektedir. Halledecek işlerim vardır Ural Bey'im. Bugün bana yaşattığın o utanç verici mesele yüzünden bir takım tedbirler almayı lüzumlu gördüm. Hala bir kansızın dediklerine mi inanırsın? Sen ne diyeceğimi gayet iyi bilirsin. Murat, şimdi sana bildiğin şeyleri söyleyeceğim.